Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, kita kembali melanjutkan pelajaran kita di dalam membaca kitab Al-Madkhalu ila Ilmin Nahwi yang disusun oleh Al-Ustaz Salman bin Mahmud Al-Bugisi hafizahullahu taala. Kita sekarang masuk pada pembahasan yang baru, bab yang baru di halaman yang ke-31, Nawasikhul Mubtada'i wal Khabari. Seputar nawasikh, yakni penghapus. Penghapus mubtada dan khabar. Dan yang diinginkan dari penghapus di sini adalah menghapus hukum mubtada dan khabar. Menghapus hukumnya. Ya, ini apa hukumnya, hukum mubtada dan khabar? Mubtada marfu, khabar juga marfu. Maka ketika dia didahului oleh penghapus dari mubtada dan khabar ini, maka merubah hukumnya. Tidak lagi marfu, tidak lagi mubtadanya marfu, khabarnya juga marfu dan seterusnya. Nah, itu yang akan dibahas pada pembahasan ini. Masih seputar mubtada dan khabar. Tapi ini membahas tentang penghapusnya. Taib. Dan penghapus mubtada dan khabar itu ada 3 jenis ya. Kalau kita lihat dari contoh ini, ada 3 jenis. Ada 3 jenis. Langsung kita saja masuk kepada jenis yang pertama. Jenis yang pertama dari penghapus mubtada dan khabar ada kana wa akhwatuha. Kana dan saudari-saudarinya dan teman-temannya. Baik. Nah, sekarang bagaimana kana ini jika dia masuk kepada mubtada dan khabar? Nah, kana dan teman-temannya atau saudari-saudarinya jika masuk kepada mubtada dan khabar, maka dia tarfa'ul isma. Ini isim yang dimaksud di sini adalah mubtada. Wa tansibul khabaro. Maka kana itu akan merofa isim, yakni mubtada sebelumnya, dan menasab khabar. Merofa isim dan menasab khabar. Contohnya bisa kita lihat di atas. Kana aliyun tajiron. Kana bisa diterjemahkan adalah, bisa juga diterjemahkan dahulu. Dahulu Ali adalah seorang pedagang. Aliyun tajiron. Aliyun, dia bukan lagi dikatakan sebagai khabar, tapi dia disebut sebagai isim kana, isimnya kana. Tajiron, dia mansub. Kenapa dia mansub? Mansub karena ada kana. Kana tadi kita sebutkan tansibul khabaroh, menasab khabar. Sehingga di sini dia mansub sebagai khabarnya kana. Sebagai khabarnya kana. Baik. Jadi kana jika dia masuk kepada mubtada dan khabar, maka dia merofa mubtada, merofa isim, dan menasab khabar. Dan teman-temannya di sini ada sekitar 12. Ada sekitar 12 bersama dengan perubahannya. Kana yakunu, kun, amsa, yumsi, amsi. Kana tadi artinya adalah atau dahulu. Saya juga menjadi. Asbaha, amsa artinya sore. Amsa, yumsi, amsi. Di sini dihapus anunya ya. Dihapus huruf cacatnya. Amsa, yumsi, amsi. Artinya sore. Asbaha, almasa. Almasa artinya sore. Asbaha, yusbihu, asbih. Artinya pagi. Pagi atau masuk. Masuk. Adha, yudhi, adhi. Artinya waktu duha. Dhalla yadhall, dhalla yadhallu. Dhalla yadhallu dhilla.
Dhalla yadhillu ya, dhalla yadhillu. Dhalla yadhillu dhilla. Artinya an-naharu. An-naharu yakni siang. Bata yabitu. Bit artinya malam. Sara yasiru. Sir artinya menjadi. Laisa tidak ada pecahannya, cukup satu saja, laisa. Artinya bukan. Mazala ma yazalu zal. Artinya terus menerus. Ma fati'a yufti'u ifta. Sama, artinya terus menerus. Ifta. Ma bari'a yubra'u atau yabri'u. Yafti'u yabri'u ibra. Ibri'. Ma in fakka yanfakku infakik. Madama, dama artinya terus menerus. Artinya terus menerus. Baik. Jadi ke-13 kata ini, ke-13 fiil ini apa namanya? Sifat daripada ke-13 fiil ini dia merafa' isim dan menasab khabar. Merafa' isim dan menasab khabar. Berarti kalau ada kata ini kita dapatkan, ini salah satu dari 13 kata yang kita dapatkan ini ada, maka pasti ada isimnya dan ada khabarnya. Ada isimnya dan khabarnya. Taib. Itu seputar kana. Sekarang hukum-hukumnya. Sini hukum-hukumnya, ahkamu kana. Hukum-hukum seputar kana. Yang pertama, kana wa akhwatuha tarfa'ul isma wa tansibul khabara. Kana dan saudari-saudarinya merafa isim dan menasab khabar. Ini sudah kita jelaskan. Yang kedua, kana wa akhwatuha tarfa'ul isma wa tusamma isma kana. Dia merafa isim dan nama isimnya adalah isim kana. Jadi Ali isim kana marfu'. Wa alamat rafihi ad-dhamma dan seterusnya. Wa tansibul khabara. Dan dia menasab khabar dan dinamakan khabarnya sebagai khabar kana. Khabar kana. Contohnya kana Aliyun tajiran. Ali sebagai isim kana, tajiran sebagai khabar kana. Hukum yang ketiga, kana fi'lu madi nakisin. Kana itu adalah fi'il madi yang nakis. Apa artinya fi'il madi yang nakis? Fi'il madi yang nakis adalah la tahtaju ila fa'ilin wa maf'ulin. Fi'il madi yang nakis adalah fi'il yang tidak butuh kepada fa'il, tidak butuh kepada pelaku dan objek. Tidak butuh kepada pelaku dan objek. Sehingga memang dia fi'il tapi dia tidak butuh kepada fa'il dan objek. Wa innama akan tetapi dia butuh kepada ila ismin wa khabarin. Dia itu butuh kepada isim dan butuh juga kepada khabar. Butuh kepada khabar. I'rabnya di bawah, kana fi'il madi nakis. Nakis artinya kurang ya, fi'il madi yang kurang. Nakisun fi'il madi yang kurang. Yarfa'ul isma wa yansibul khabara. Mabni alal fathi la mahalla lahu minal i'rab. Aliyun bukan lagi sebagai mubtada, tapi Ali sebagai isim kana marfu'. Wa alamat rafihi ad-dhamma dan seterusnya. Tajiran dia mansub. Tajiran sebagai khabaru kana.
Khobaru kana sebagai khobarnya kana. Mansub. Taib. Mansub dan tanda nasabnya adalah fathah yang nampak di akhirnya. Nah, contoh memakai kata yang lain amsa. Amsa. Amsal Muhammadani, dua Muhammad di sore hari mujtahidina. Itu bersungguh-sungguh. Mujtahidaini. Al Muhammadani isim kana marfu'. Al mujtahidaini khobar kana mansub. Khobar kana mansub. Taib. Mansub dengan ya. Kalau Muhammadani marfu' dengan alif karena dia isim mutsanna. Taib. Kemudian selanjutnya pembahasan inna. Pembahasan inna wa akhwatiha wa akhwatuha. Inna dan saudara-saudaranya. Jadi penghapus yang kedua adalah inna dan saudara-saudaranya. Apa fungsi daripada inna ini? Tansibul isma wa tarfa'ul khabar. Kebalikannya. Kebalikan dari kana. Inna itu menasab isim dan merafa' khabar. Inna. Teman-temannya ada anna. Inna anna harfut taukid. Harful lit taukid. Huruf penguat. Biasanya diartikan sesungguhnya. Nah, contohnya inna Muhammadan. Inna Muhammadan ustadun. Sesungguhnya Muhammad adalah seorang ustad. Muhammadan mansub sebagai isim inna. Ustadun marfu' sebagai khabar inna. Dan yang ketiga lakinna. Artinya akan tetapi. Akan tetapi. Muhammadun shiba'un. Muhammad itu kenyang atau pemberani ya. Muhammadun shiba'un. Muhammad itu pemberani. Kemudian ada kata lakinna akan tetapi. Sadiqahu temannya itu penakut. Sadiqahu. Sadiqah mansub. Sadiqah mansub sebagai isim lakinna. Jabbanun marfu' sebagai khobar lakinna. Di bawahnya i'rabnya inna harfut taukid tansibul isma wa tarfa'ul khabar. Mabni 'alal fathi la mahalla lahu minal i'rab. Muhammadan ismu inna mansub. Jadi dia namanya isim inna mansub. Ustadun khabar inna marfu'. Taib. Yang keempat adalah ka'anna. Ka'anna harfun lit tashbihi. Tulisannya seperti ini. Huruf untuk menyerupakan. Ka'anna artinya seperti. Ka'anna hamzata asadun. Hamzah itu seperti singa. Taib. Hamzah seperti singa. Maka di sini jelas ya Hamzah sebagai isimnya ka'anna, asadun sebagai khobarnya ka'anna. Kemudian laita, huruf selanjutnya adalah laita. Littamanni untuk berangan-angan, seandainya. Contohnya laita syababu a'idun, seandainya masa muda itu bisa kembali. Seandainya masa muda itu bisa kembali. Yang keenam adalah la'alla. La'alla. La'alla bisa bermakna litarajji, yakni litarajji mengharapkan, berharap. La'allallaha nasirun, semoga Allah menolong. Mana yang pertama berharap. Mana yang kedua khawatir. Khawatir litawakku'i. Contohnya la'allal aduwa qaribun. Jangan-jangan musuh telah dekat. Musuh itu sudah dekat. Musuh sudah dekat. Baik. Maka i'rabnya sama seperti sebelumnya. La'alla harfu litarajji. Littawa atau litawakku. Tansibul isma wa tarfa'ul khabar mabni 'alal fathi la mahalla lahu minal i'rab. Allah isimnya la'alla mansubun, nasirun khabarnya la'alla. Baik, selesai dari yang kedua. Kemudian yang terakhir di sini yang ketiga adalah
Dhanna wa akhwatuha. Dhanna dan saudara-saudaranya. Apa fungsinya dhanna dan saudara-saudaranya? Yaitu menasab dua objek sekaligus. Menasab dua objek sekaligus. Menasab mubtada dan khobar dia jadikan sebagai objeknya. Di sini ada 4. Yang pertama dzanantu, yang kedua za'amtu, yang ketiga ra'aitu, yang keempat ja'altu. Dzanantu artinya saya mengira, za'amtu sama, ra'aitu juga sama. Artinya mengira, menyangka. Ja'altu artinya menjadikan. Nah, taib. Contohnya di sini misal dzanantu aliyan tajiran. Dzanantu aliyan tajiran. Saya menyangka Ali itu adalah seorang pedagang. Ali sebagai maf'ulun awal, sebagai objek yang pertama, tajiran sebagai objek yang kedua. Nah, taib. Sebagai objek yang kedua. Karena objek itu dia dihukumi mansub. Nah, i'rabnya bagaimana? Dzanantu fi'il madi nasikh. Fi'il madi nasikh, yakni fi'il madi yang menghapus hukum mubtada dan khabar. Tansibul maf'ulain. Dia menasab sekaligus dua mubtada dan khabar. Mabni ala sukun la mahalla la. Mabni ala sukun karena dia bersambung dengan domir rafa mutaharrik. Dzanantu. Nah, dia mabni di atas sukun karena bersambung dengan domir yang bermakna ana. Dan ta ini tak domir, dia domir muttasil, domir yang bersambung. Mabni ala dhammi fi mahalli raf'in fa'il. Dia menduduki kedudukan rafa sebagai fa'il. Sebagai fa'il. Nah, kemudian setelahnya itu jadi dia sebagai fa'il ya. Dzanantu aliyan tajiran. Ali sebagai maf'ulun awal, objek yang pertama, tajiran sebagai maf'ulun tsani. Mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu dhahiratu ala akhirih li'annahu min ismil mufrad. Selesai pembahasan bab nawasikhul mubtada'i wal khabari. Taib. Insyaallah kita akan lanjutkan di pertemuan berikutnya. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.